La sirène hurla comme un cri primal dans l'air tiède de Provence, déchirant le voile de pétales de lavande qui flottait encore au-dessus des invités figés. Romain, les yeux rivés sur Léo, sentit son cœur se contracter comme sous la lame d'un couteau invisible cet instant, qu'il avait tant attendu, volé par une ombre haineuse venue du néant. « Arrêtez-les !» « C'est une abomination », beugla la voix rauque de Monsieur Duval, le voisin, depuis le portail du jardin, son visage tordu par une rage qui puait le vin aigre et les préjugés séculaires. C'était un après-midi de juin à Aix-en-Provence, où les fontaines chantent des airs oubliés et où les amandiers ploient sous le poids de leurs fruits mûrs. Romain Lefebvre, 42 ans, adjoint au maire devenu maire par un coup de chance électorale ou peut-être par la force de sa conviction inébranlable en une ville plus inclusive, avait choisi ce jardin familial pour sceller son union avec Léo Moreau, son amour de 10 ans. Léo, 38 ans, artiste peintre aux mains tachées de cobalt et de vermillon, portait un costume taillé sur mesure qui épousait ses épaules larges comme une toile vivante. Leurs regards s'étaient croisés pour la première fois dans un atelier bondé de la rue Cardinal, lors d'une exposition où Romain, encore simple fonctionnaire, s'était perdu dans les tourbillons abstraits de Léo, cherchant un sens à sa propre vie grise. Mais ce jour-là, le destin avait décidé de les défier. Monsieur Duval, retraité de l'industrie automobile, un colosse au crâne rasé et aux tatouages fanés de son service militaire en Algérie, habitait la maison mitoyenne. Il avait vu grandir Romain, l'avait même considéré comme un garçon prometteur dans les années d'adolescence, quand les deux familles partageaient des barbecues dominicaux. Pourtant, au fil des ans, la bile de Duval avait fermenté, les discours de haine glanés à la radio d'extrême droite, les rumeurs de village sur ces PD qui corrompent la jeunesse. Quand il avait aperçu les guirlandes arc-en-ciel et les drag queens invités ou des amis de Léo venus de Paris pour animer la cérémonie, il avait craqué. Un appel anonyme à la police, il profane le quartier. Arrêtez cette mascarade. Les officiers, deux jeunes recrues mal à l'aise sous leur casque bleu, franchirent le portail avec une réticence palpable. L'un d'eux, un garçon aux yeux bruns qui ressemblait vaguement à un frère cadet, balbutia, « Monsieur le maire ?» Nous avons reçu un signalement pour perturbation de l'ordre public. Romain, immobile au centre de l'allée de gravier bordée de rosiers, éclata d'un rire amer qui résonna comme un glas. Perturbation ? Messieurs, c'est mon mariage. Et je suis le maire de cette ville. Appelez votre supérieur. Immédiatement. Léo, à ses côtés, posa une main tremblante sur son bras, ses doigts effleurant la manche de soie comme pour ancrer Romain dans la réalité. Les invités ou une cinquantaine d'âmes, des collègues de la mairie, des galeristes parisiens, la mère de Léo venue d'Avignon avec ses perles discrètes retinrent leur souffle. La drag queen principale, une créature nommée Vivienne aux lèvres carmin et à la perruque rousse flamboyante, s'avança d'un pas théâtral, « Darling, est-ce que c'est une intervention divine ou juste un vieux schnock jaloux de notre glamour ?» Un murmure de rire nerveux s'éleva, brisant la tension comme une bulle de savon. Pourtant, sous cette façade, Romain bouillonnait. Ce n'était pas seulement l'humiliation publique, c'était la trahison viscérale d'un homme qu'il avait appelé oncle dans son enfance. Duval, planté là comme un chêne pourri, cracha par terre, mère ou pas, ça reste contre nature. La loi divine passe avant vos lois de merde. Les policiers, maintenant au téléphone avec leur chef, jetèrent un regard oblique à Romain, qui hocha la tête avec une autorité forgée dans les couloirs de la mairie. Emmenez-le. Pour outrage à magistrat et incitation à la haine. Tandis que Duval était menotté son visage virant au pourpre, hurlant des insanités sur la fin de la France chrétienne, Romain attira Léo contre lui, leurs fronts se touchant dans un geste intime qui défiait le chaos. « Je t'aime », murmura Léo, les larmes perlant comme des diamants sur ses cils. « Et moi, pour toujours », répondit Romain, scellant le vœu brisé par une promesse renouvelée. Mais au fond de lui, une ombre persistait, comment un voisin, un presque famille, pouvait-il haïr à ce point ? Et si c'était n'était que le prélude à une tempête plus grande ? La cérémonie reprit, hésitante, sous le soleil qui déclinait en teintes orangées. Le maire adjoint, un ami loyal nommé Étienne, prononça les mots sacrés avec une voix chevrotante, « Romain Lefebvre, acceptez-vous Léo Moreau comme votre époux, dans la joie et la peine ?» Romain, les yeux dans ceux de Léo, ses yeux verts comme les collines de Luberon, répondit d'une voix ferme, « Oui, avec tout mon être. » Les alliances glissèrent aux doigts, froides d'abord, puis chaudes de serment. Les applaudissements éclatèrent, mêlés de sanglots, et Vivienne lança son bouquet dans un éclat de paillettes. Ce soir-là, alors que la fête battait son plein, champagne coulant comme un torrent, jazz manouche flottant dans l'air parfumé, Romain s'éclipsa vers le fond du jardin, près de la clôture mitoyenne. Duval avait été relâché sous caution,
mais son venin empoisonnait encore l'atmosphère. Léo le rejoignit, glissant ses bras autour de sa taille. « À quoi tu penses, mon amour ?» Romain se tourna, son visage marqué par une fatigue soudaine. « À nous. À comment on en est arrivé là. Souviens-toi de notre premier baiser, sous la pluie à Marseille ?» Léo sourit, un sourire qui chassait les nuages. C'était il y a 10 ans, lors d'une escapade impulsive. Romain, alors divorcé d'un mariage hétéro forcé par la pression familiale, errait sur le vieux port, cherchant un sens à son vide intérieur. Léo, fraîchement débarqué de l'école des beaux-arts, vendait ses toiles sur le marché aux poissons pour survivre. Leur monde s'était heurté comme deux vagues, Romain, l'homme de chiffres et de décrets, Léo, l'artiste libre comme l'air salin. « Viens voir ma nouvelle toile », avait dit Léo, traînant Romain dans une ruelle humide. Et là, sous un déluge biblique, leurs lèvres s'étaient trouvées à un baiser salé de pluie et de sel, chargé d'une urgence qui avait tout changé. De ce jour, leur amour s'était tissé comme une tapisserie provençale, des nuits blanches à peindre nues dans l'atelier de Léo, des dîners aux chandelles dans les calanques, des disputes passionnées sur l'engagement politique de Romain. Léo avait été le premier à oser « Viens vivre avec moi, Romain. Laissons le monde nous juger ». Romain avait hésité la politique locale, les ragots des conseillers municipaux, mais l'amour l'avait emporté. Ensemble, ils avaient milité pour les droits LGBTQ+, transformant Aix en un bastion de tolérance au cœur d'une France encore divisée. Pourtant, Duval représentait le relent du passé. Ce soir-là, comme Romain et Léo rentraient dans leur maison de pierre ocre, un caillou traversa la fenêtre de la cuisine, portant un message griffonné, « Dégagez, PD ». Léo pâlit, mais Romain serra les poings. « Ça ne s'arrêtera pas là. Demain, je porte plainte. Et on va lui faire regretter. » Dans le lit king-size au drap froissé par l'urgence de leur corps, ils s'aimèrent avec une férocité nouvelle, comme pour conjurer la haine extérieure. Les gémissements de Léo, rauques et suppliants, se mêlèrent aux murmures de Romain, « Tu es à moi. Personne ne nous séparera. » Les jours suivants furent un tourbillon. La presse locale s'empara de l'affaire, le maire d'Aix défie la haine homophobe lors de son mariage. Les réseaux sociaux bruissèrent de soutien, de hashtags amour pour tout, mais aussi de trolls anonymes crachant leur bile. Duval, convoqué au commissariat, nia tout en bloc, jurant que c'était un malentendu. Romain, en costume impeccable dans son bureau de la mairie surplombant le cours Mirabeau, prépara sa contre-attaque, une plainte pour diffamation et incitation à la haine, soutenue par l'association locale Arc-en-Ciel. Léo, de son côté, trouva refuge dans sa toile, un portrait géant de Romain, nu sous un ciel étoilé, symbolisant la vulnérabilité et la force. « C'est pour toi », dit-il en dévoilant l'œuvre lors d'un dîner intime. Romain, ému aux larmes, l'embrassa avec une tendresse infinie. « Tu me rends immortel. » Mais au milieu de cette idylle, une fissure apparut, Étienne, l'adjoint, murmura à Romain lors d'une réunion, « Attention, Duval a des amis haut placés. Des anciens militaires qui pourraient remuer ciel et terre. » La menace plana comme un vautour. Romain ignora, focalisé sur Léo, sur leur lune de miel improvisée dans les vignobles de Châteauneuf-du-Pape. Là, sous les ceps alourdis de raisins noirs, ils marchèrent main dans la main, ignorant les regards curieux des vendangeurs. « Imagine notre vie, » rêva Léo, des enfants adoptés, une maison pleine de rire. Romain hocha la tête, mais son esprit vagabondait vers Duval. Était-ce vraiment de la haine pure, ou y avait-il une jalousie plus profonde, un regret inavoué? Le vent d'automne soufflait fort ce soir-là, portant avec lui l'odeur âcre des feux de joie lointains vestiges des fêtes de village. Romain et Léo, de retour de leur escapade vinicole, s'installèrent sur la terrasse de leur maison, un verre de rosé à la main. La lune gibbeuse jetait une lueur argentée sur les toits d'ardoise d'Aix, transformant la cité en un tableau surréaliste. « À nous », porta Romain en toast, mais ses yeux trahissaient une ombre. Léo, sensible comme une corde de violon, posa son verre. « Parle-moi. Duval n'est pas juste un voisin. Il y a plus, n'est-ce pas ?» Romain hésita, puis lâcha les mots comme des pierres dans un puissant fond. Duval n'était pas un inconnu, dans les années 70, quand Romain était un adolescent maigrelet aux doutes grandissant sur sa sexualité, Duval avait été le confident bourru de son père, un veuf accablé par la perte. « Il m'a vu grandir, Léo. Il savait pour mes inclinations. Une fois, il m'a surpris avec un garçon du lycée, près de la piscine municipale. Il n'a rien dit, mais son regard. C'était du dégoût pur. » Léo serra sa main, sentant les veines saillantes sous la peau.
Et maintenant, il te punit pour avoir osé aimer. La conversation dévia vers le passé, comme souvent ces temps-ci. Leur histoire n'avait pas été un chemin de roses semé de pétales. Après ce premier baiser pluvieux à Marseille, Romain avait fui, terrifié par l'ampleur de son désir. Marié à Claire depuis 5 ans à un union de raison, pour se ranger, il avait enterré son secret sous des piles de dossiers administratifs. Léo, lui, avait attendu, peignant des nues tourmentées inspirées de cet amant fugace. Ils s'étaient recroisés 2 ans plus tard, lors d'une manifestation pour le Pax naissant en 1999. Romain, militant discret au sein de la mairie, avait aperçu Léo sur une estrade, brandissant une banderole l'égalité pour tous les amours. Leur regard s'était accroché, et cette fois, Romain n'avait pas fui. Leur romance s'était consumée dans la fièvre des années 2000, des amours clandestines dans les backrooms des bars gays de Paris, des week-ends volés en Italie où ils se tenaient la main sans peur. Mais la trahison guettait. Claire, découvrant les lettres enflammées de Léo, avait craqué lors d'une scène homérique dans leur appartement haussmannien. « Tu préfères un homme à moi ?» À notre vie, avait-elle hurlé, les yeux fous de douleur. Romain, déchiré, avait avoué tout, son mariage n'avait été qu'un mensonge, une armure contre le monde. Le divorce avait été sanglant non pas en violence physique, mais en mots qui lacéraient l'âme. Claire, brisée, avait quitté Aix pour Lyon, emportant avec elle une partie de l'enfance de Romain. Léo avait été son ancre. « Je ne te demande pas d'être parfait, juste d'être toi », lui avait-il dit un soir, allongé sur un tapis persan taché de peinture, leur corps entrelacés dans une danse lente et sensuelle. Leur intimité était un feu sacré, Romain, dominant par nature, guidait Léo avec une tendresse possessive, explorant chaque courbe comme un territoire conquis. Léo, soumis mais espiègle, répondait par des morsures joueuses et des murmures en provençal ancien, appris de sa grand-mère. « T'es mieux amour, me trésor. » Ces nuits forgeaient leur lien, plus fort que n'importe quel serment. Pourtant, l'ombre de Duval grandissait. Le lendemain, au marché de la place Richelme, Romain fut accosté par un groupe d'anciens du quartier ou des retraités aux chemises à carreaux, amis de Duval. « T'as sali l'honneur du coin, fiston. Un maire qui se marie avec un mec ? C'est la honte. » Romain, panier d'olives aux niçoises en main, riposta calmement, « L'honneur, c'est l'amour, pas la haine. Et la loi est de mon côté. » Mais les mots résonnèrent creux, il rentra chez lui, le cœur lourd. Léo l'attendait avec un déjeuner improvisé, salade de tomates du jardin, fromage de chèvre frais, et une bouteille de Bandol. Ils mangèrent en silence, puis Léo brisa la glace, « Allons voir ma nouvelle expo à Arles. Ça nous changera les idées. » Romain accepta, et le voyage fut une bouffée d'air, les arènes romaines, les champs de tournesol, les cafés ombragés où ils s'embrassèrent sans crainte. À la galerie, les toiles de Léo des abstractions de corps entrelacés, symboles de fusion queer, attirèrent une foule admirative. Un critique parisien, moustachu et sentencieux, déclara « Moreau capture l'essence de l'amour interdit, comme un Matisse moderne avec une âme rebelle. » De retour à Aix, la tempête éclata. Duval, libéré mais surveillé, organisa une veillée de prière devant la mairie, avec une dizaine de fidèles ultra-catholiques brandissant des croix et des pancartes « Mariage égal homme plus femme ». La presse nationale s'y intéressa, France 2 envoya une équipe, et Romain dut improviser une conférence de presse. Flanqué de Léo, il déclara d'une voix d'acier, « La haine n'a pas sa place dans notre ville. Mon mariage n'est pas une provocation, mais une célébration de la diversité. » Les flashs crépitèrent, Léo serrant sa main sous la table. Mais la trahison frappa plus bas. Étienne, lors d'un appel nocturne, avoua, « Romain, Duval m'a contacté. Il dit avoir des preuves. Sur ton passé. Des photos, des lettres. Il menace de les diffuser si tu poursuis la plainte. » Romain blêmit. Les preuves ? Des reliques de son adolescence, volées peut-être lors d'une visite chez ses parents décédés. Léo, entendant la conversation, explosa, « Ne cède pas. C'est du chantage pur. » Romain, dévasté, arpenta la chambre comme un lion en cage. « Et si ça détruit tout ? Ma carrière, notre vie. » Cette nuit-là, leur amour prit une teinte plus sombre. Léo, pour le réconforter, l'attira dans une étreinte fiévreuse, leur corps se heurtant avec une urgence désespérée. Romain, les larmes coulant sur les épaules de Léo, murmura, « J'ai peur de te perdre. » Léo, haletant, répondit, « Jamais. On affronte ça ensemble. » Leur climax fut un cri primal,
un exorcisme de la peur, laissant leurs membres entremêlés comme des racines nouées. Le matin apporta une résolution fragile. Romain contacta un avocat spécialisé en droits humains, une femme nommée Isabelle, aux lunettes cerclées d'or et à la voix de velours tranchant. On contre-attaque. Publions les preuves de sa haine aux posts sur les forums d'extrême droite. Léo, inspiré, se mit à peindre une série, Les ombres de l'amour, des toiles où des silhouettes queer défiaient des tempêtes grises. La communauté se mobilisa, pétition en ligne, rassemblement pacifique devant la maison de Duval. Pourtant, le doute rongeait Romain. Lors d'une promenade nocturne le long du Verdon, il confia à Léo, et si Duval avait raison? Si notre amour est vraiment une aberration? Léo s'arrêta net, le plaquant contre un pin centenaire. Regarde-moi. 10 ans, Romain. 10 ans de joie, de douleur partagée. C'est plus réel que n'importe quel dogme. Leur baiser, sous les étoiles, fut un serment renouvelé, chargé d'une passion qui balayait les doutes. La semaine suivante, le tribunal fixa une audience. Duval, représenté par un avocat aux manières patriciennes, tenta de minimiser « Mon client est un homme pieux », choqué par une cérémonie publique. Romain, en témoin, raconta l'appel à la police, le caillou, les menaces. Léo, appelé à la barre, décrivit leur amour avec une poésie brute, « Romain m'a sauvé de la solitude. Notre union n'est pas un scandale, mais une lumière dans l'obscurité. » Le juge, une femme aux cheveux grisonnants et au regard perçant, condamna Duval à une amende et une formation obligatoire contre les préjugés. Victoire? Romain en doutait encore, sentant le venin persister sous la surface. Ce soir-là, chez eux, Léo prépara un dîner aux chandelles, magret de canard, truffes noires, et une playlist de Nina Simone. À la fin d'un chapitre, trinquait-il. Mais Romain savait, le vrai combat ne faisait que commencer. L'automne enveloppa Aix d'un manteau mordoré, les platanes du cours Mirabeau perdant leurs feuilles comme des confidences chuchotées. Romain, immergé dans les préparatifs budgétaires de la mairie, recevait des félicitations tièdes de ses pairs, certains alliés sincères, d'autres masquant leur malaise d'un sourire forcé. L'affaire Duval avait fait les gros titres, boostant sa popularité chez les progressistes, mais creusant un fossé avec les conservateurs du Conseil. « Tu joues avec le feu », Romain, lui glissa un conseiller lors d'une pause café, les yeux fuyants. La France profonde n'oublie pas. Léo, quant à lui, rayonnait dans son atelier, sa série Ombre de l'amour vendue à une galerie de Montpellier. L'étoile, imprégnée d'une sensualité queer assumée au corps entrelacé dans des éclats de bleu et de rouge, défiant des nuages orageux, attirait une critique élogieuse. Moreau transforme la haine en catharsis visuelle, titra Le Monde. Pourtant, la célébrité apportait son lot de trolls, messages haineux sur Instagram, rentrés dans le placard, dégénérés, effacés par Léo d'un geste las. Leur routine s'était muée en forteresse, matin paresseux où Romain embrassait la nuque de Léo avant de partir, café partagé sur le balcon avec vue sur la cathédrale Saint-Sauveur, soirée où Léo lisait des extraits de Proust à voix haute, sa diction veloutée enveloppant Romain comme un cocon. Leur intimité, affinée par les épreuves, atteignait des sommets de connexion, des jeux de rôle inspirés des toiles de Léo, où Romain incarnait un amant mythique, dominant Léo avec une douceur impérieuse, leur souffle se mêlant en un rythme syncopé qui effaçait le monde. Mais la trahison couvait, plus insidieuse. Une lettre anonyme arriva à la mairie, une photo jaunie de Romain adolescent, torse nu avec un garçon anonyme, accompagné d'une note, révèle-le, ou ta mairie brûle. Duval? Romain en était sûr. Il confia l'objet à Isabelle, l'avocate, qui plissa les yeux, c'est du harcèlement. On peut obtenir une ordonnance restrictive. Léo, apprenant la nouvelle, explosa en une colère rare, il veut te briser parce qu'il est brisé lui-même. Souviens-toi de ce qu'il a vécu en Algérie ou des rumeurs de sa propre ambiguïté. Romain fouilla ses souvenirs. Duval, revenu mutilé de la guerre, avait fui les questions sur ses nuits solitaires dans les baraquements. Étaient-ce de la haine projetée? Lors d'une confrontation supervisée par la police, Romain fit face à Duval dans une salle grise du commissariat. Pourquoi, oncle? J'étais comme un fils pour vous. Duval, menotté mais fier, cracha, justement. Je t'ai vu te pervertir. Et maintenant, tu empoisonnes la ville. Ses yeux, injectés de sang, trahissaient une douleur ancienne, peut-être un amour refoulé, étouffé par la honte. La révélation frappa Romain comme un coup de poignard. Était-ce possible? Léo, présent en tant que soutien moral, posa une main sur son épaule. Ça n'excuse rien.
Mais ça explique. La séance se termina en impasse, Duval clamant son innocence. Dehors, sous une pluie fine, Romain et Léo marchèrent en silence vers leur voiture. On rentre, dit Léo, allumant le chauffage. Dans l'habitacle embué, leurs lèvres se trouvèrent dans un baiser salé de larmes, Romain pleurant pour l'homme que Duval aurait pu être, Léo pour l'amour qu'il chérissait. Le week-end suivant, pour exorciser les fantômes, ils partirent pour les Calanques, ce labyrinthe de falaises turquoises où la mer Méditerranée murmure des secrets éternels. Ils randonnèrent jusqu'à une crique isolée, leur sac à dos chargé de pique-nique et de vin. Nus sur les rochers chauffés par le soleil, ils firent l'amour avec une urgence païenne, les vagues rythmant leurs mouvements comme un tambour ancestral. Tu es mon refuge, alta Romain, enfoui en Léo, leur corps luisant de sueur et de sel. Léo, cambré, répondit d'un gémissement, et toi, mon feu. À leur retour, le drame culmina. Lors d'une réception à la mairie, un gala pour les arts, Duval surgit, ivre et déchaîné, renversant un plateau de coupe. Hypocrite! Vous fêtez l'immoralité, hurla-t-il, visant Romain d'un doigt accusateur. Les invités reculèrent, mais Léo s'interposa, sa silhouette frêle contrastant avec la fureur de l'intrus. Assez. Votre haine vous ronge, pas nous. Duval leva la main, mais un agent de sécurité l'immobilisa. Romain, livide, ordonna son expulsion. La presse s'emballa, scandale au gala, le voisin homophobe récidive. Romain, épuisé, rentra tôt, Léo le suivant comme une ombre protectrice. Dans leur chambre, baignés de lune, ils s'effondrèrent en une étreinte silencieuse. Je ne peux plus, avoua Romain, la voix brisée. Léo, le berçant comme un enfant, murmura, si, tu peux. Pour nous. Pour tout ce qu'on représente. Leur nuit fut une litanie de caresses, Romain explorant Léo avec une révérence nouvelle, comme pour graver chaque pore en mémoire. L'orgasme les traversa comme une vague purificatrice, laissant Romain en pleurs cathartiques. Les jours suivants furent un tourbillon judiciaire. Isabelle déposa une requête pour perquisition chez Duval, révélant un ordinateur regorgeant de forums haineux et de photos volées. La police confisqua tout, et Duval fut arrêté pour harcèlement aggravé. Lors de l'interrogatoire, il craqua enfin, j'ai aimé un homme, là-bas, en Afrique. Il est mort dans mes bras. Et toi, Romain, tu oses vivre ce que j'ai perdu. La confession, enregistrée, devint la clé, non plus haine pure, mais tragédie refoulée. Romain, confronté à cette vérité, visita Duval en détention. Dans la salle au mur beige, l'air lourd d'odeur de désinfectant, il dit simplement « Je vous pardonne. Mais vous devez vous pardonner à vous-même. » Duval, effondré, pleura pour la première fois aux des sanglots gutturaux qui libérèrent des décennies de poison. Léo, attendant dehors, serra Romain contre lui, « Tu es un saint. » Mon saint. Pourtant, la cicatrice persistait. À la maison, Léo peignit une toile finale, deux silhouettes enlacées face à une tempête apaisée, intitulée « Pardon provençal ». Vendue aux enchères pour une association LGBTQ+, elle symbolisa leur résilience. Romain, lors d'un discours à la mairie, déclara « L'amour n'est pas une arme, mais un bouclier. Et aujourd'hui, nous choisissons le pardon pour guérir. » Leur couple, trempé par l'orage, émergea plus fort. Des dîners avec des amis, des voyages spontanés à Paris pour des spectacles de cabaret queer, des projets d'adoption qui prenaient forme. Mais une nuit, alors que Léo dormait, Romain veilla, caressant son dos tatoué d'un motif de lavande. « Merci d'être mon courage », chuchota Théil. Léo, à demi éveillé, sourit dans l'ombre, toujours. L'hiver s'installa doucement à Aix, saupoudrant les allées de givre comme un voile de dentelle fragile. Romain, absorbé par une campagne pour l'égalité salariale des genres, un combat élargi à la communauté LGBTQ+, passait de longues heures à la mairie, ses dossiers empilés comme des remparts contre l'oubli. L'affaire Duval, jugée en décembre, aboutit à une condamnation symbolique, 6 mois avec sursis, une thérapie obligatoire, et une lettre d'excuse publique lue lors d'une audience bondée. Duval, voûté dans son costume trop large, bafouilla les mots « J'ai péché par ignorance et douleur. Pardonnez-moi, Romain et Léo. » Les caméras zoomèrent sur ses larmes, et Romain, au premier rang, hocha la tête non par triomphe, mais par compassion humaine. Léo, de son côté, ouvrait une galerie éphémère, Amour interdit, une exposition itinérante mêlant ses toiles à des œuvres d'artistes queer de toute la France. Les vernissages attiraient une foule éclectique, activistes tatoués, bourgeois curieux, jeunes en quête d'identité.
Léo, en chemise ouverte révélant un médaillon offert par Romain ou une alliance en or gravée éternelle, discourait avec passion, l'art n'est pas neutre, il défie les chaînes invisibles. Romain, fier, l'observait depuis l'ombre, son cœur gonflé d'un amour qui défiait les saisons. Leur vie intime fleurissait en harmonie retrouvée. Des bains moussants où Romain massait les épaules noueuses de Léo, des matins où Léo réveillait Romain avec des baisers traînards descendant son torse, explorant chaque recoin avec une gourmandise joueuse. « Tu es mon chef-d'œuvre », murmurait Léo, agenouillé, sa bouche chaude enveloppant Romain dans une extase lente. Romain, les doigts enfoncés dans les cheveux de Léo, gémissait son nom comme une prière païenne. Ces moments, volés au tumulte, étaient leur sanctuaire, un rappel que l'amour, dans sa chair et son souffle, transcende les jugements. Pourtant, une nouvelle ombre surgit, Claire, l'ex-femme de Romain, réapparut lors d'une visite surprise. Élégante dans son manteau de laine grise, elle débarqua à la maison un après-midi pluvieux, un café fumant à la main. « Je lisais l'affaire Duval. Tu as toujours été courageux, Romain. » Léo, surpris en pleine séance de peinture, s'éclipsa poliment, laissant les ex-époux seuls. Claire avoua, « J'ai refait ma vie, avec un professeur d'histoire. Mais je regrette nos années perdues. Pas par haine, mais par peur. » La conversation s'étira en confession, Claire avait su pour Léo bien avant la découverte, rongée par une jalousie muette. « Je t'aimais, Romain. Mais pas comme il t'aime. » Romain, touché, l'invita à dîner avec eux. Ce soir-là, autour d'une table garnie de daubes provençales et de calissons, Claire et Léo se découvrirent des points communs, amour des arts, humour peint sans rire. « Vous formez un beau tableau, » dit-elle en partant, embrassant Romain sur la joue. Léo, jaloux un instant, se blottit contre lui plus tard, « Elle est belle, mais je suis ton tout. » Romain rit, l'attirant dans un tourbillon de baisers, absolument. Le printemps ramena les festivals, le marché des santons, les fanfares des foires. Romain et Léo, main dans la main lors de la fête de la Mirabelle, affrontèrent les regards certains bienveillants, d'autres acides. Duval, croisé par hasard au stand des olives, s'approcha timidement, « J'ai commencé la thérapie. C'est dur, mais... » « Merci pour le pardon. » Romain, surpris, répondit, « C'est un début. Pour nous tous. » Léo observa la scène, son cœur se serrant d'une empathie nouvelle. Mais le vrai test vint avec l'adoption. Après des mois de paperasse, ils soumirent leur dossier pour un garçon de 8 ans, orphelin d'un accident en Corse. Les entretiens avec la travailleuse sociale, une femme nommée Sophie aux yeux perçants, fouillèrent leurs âmes, « Comment gérez-vous les préjugés sociétaux ?» Romain, tenant la main de Léo, répondit, avec amour et vérité. « Nous avons survécu à pire. » Léo ajouta, la voix émue, « Cet enfant aura 2 pères qui l'aimeront inconditionnellement. » L'attente fut un supplice doux amer. Pour se distraire, ils partirent en road trip le long de la côte d'Azur, Nice, Cannes, Èze, où les falaises plongent dans un azur infini. Dans une chambre d'hôtel au balcon fleuri, ils célébrèrent une nuit de fiançailles renouvelée et huiles essentielles, bougies, et une passion qui les consuma jusqu'à l'aube. Romain, dominant Léo sur les draps de lin, murmura des promesses, « Notre famille, Léo. Bientôt. » Léo, extatique, Sarka, « Oui, mon amour. Oui. » De retour, la nouvelle tomba comme un miracle, l'adoption approuvée. Jules, un gamin aux boucles brunes et aux yeux curieux, arriva un matin de mai, serrant un ours en peluche usé. Romain et Léo, agenouillés, l'accueillirent avec des larmes, « Bienvenue, petit. » Les premiers jours furent un chaos joyeux, nuit blanche, rire aux éclats, Jules peignant ses propres monstres avec Léo, apprenant les décrets municipaux avec Romain. « Papa Romain, c'est quoi un maire ?» demanda-t-il un soir, blotti entre eux. Romain sourit, « Quelqu'un qui protège les rêves, comme le tien. » Pourtant, la trahison n'était pas oubliée. Un soir, lors d'un dîner familial improvisé, Jules confia, à l'orphelinat, « On me traitait de fils de rien. Mais ici, je suis quelqu'un. » Léo, les yeux humides, serra Romain, « On l'a fait. » Malgré tout. Leur amour, enrichi par cette paternité, s'approfondit en une tendresse infinie, des câlins volés en cuisine, des regards complices pendant les siestes de Jules. L'été revint, chargé de lavande en fleurs. Romain organisa une cérémonie de famille dans le jardin même du mariage, vœux renouvelés, Jules portant les alliances sur un coussin. Vivienne, la drag queen, anima avec des chansons de Piaf revisitées queer. Duval, invité par courtoisie, déclina, mais envoya une carte, « Félicitations. J'apprends. » Romain,
lisant les mots, sentit un poids s'envoler. Dans la quiétude du crépuscule, alors que Jules dormait, Romain et Léo s'allongèrent sur une couverture, contemplant les étoiles. « On a gagné » murmura Romain. Léo, la tête sur son épaule, répondit « Non, on a aimé. » Et ça suffit. Leur baiser, doux comme une brise, scella un chapitre non de fin, mais de renaissance. Les années filèrent comme les pages d'un album jauni, emportant avec elles les stigmates de la haine pour les remplacer par des strates d'amour accumulées. 10 ans après le mariage chaotique, Romain, réélu maire pour un second mandat, trônait dans son bureau au lambris de chêne, veillant sur une ex plus inclusive, centre LGBTQ+ financé, école sensibilisée, festival queer annuel. Léo, devenu un nom dans le monde de l'art contemporain, exposé à Paris et Berlin, ses toiles maintenant imprégnées de thèmes familiaux, de paternité arc-en-ciel touchant des âmes en quête. Jules, adolescent aux 14 ans rebelle, excellait en dessin et en débat, défendant farouchement ses deux pères contre les moqueries rares de l'école. Leur foyer, une bastide rénovée aux murs ocrés aux volets bleus, bruissait de vie, dîner bruyant avec Étienne et sa compagne, week-end en camping dans les Alpes où Jules escaladait des parois avec Romain, atelier peinture où Léo initiait son fils à la couleur. L'intimité de Romain et Léo, affinée par le temps, était un vin millésimé, des matins où ils s'aimaient paresseusement, corps alanguis par le sommeil, Romain traçant des motifs sur la peau de Léo avec sa langue, provoquant des frissons qui les menaient à un climax murmuré. Toujours aussi insatiable, taquinait Léo, essoufflé. Romain riait, avec toi, éternellement. La réconciliation avec Duval fut lente, mais réelle. Après sa thérapie, l'ancien voisin devint un visiteur occasionnel, d'abord pour des excuses formelles, puis pour des cafés tendus où il partageait ses démons algériens. J'ai aimé, Romain. Et perdu. Toi, tu as gagné. Un jour, il offrit à Jules un vieux train électrique, vestige de son enfance. Le garçon, curieux, posa, « Tonton Duval, pourquoi tu détestais mes papas ?» Duval, les yeux baissés, répondit, « La peur, petit. La peur fait des monstres. Mais l'amour les terrasse. » Romain, observant de loin, sentit une paix profonde de la humanité triomphant de la haine. Pourtant, le climax inattendu survint lors des élections nationales, quand un parti d'extrême droite, surfant sur les peurs post-pandémie, ciblait Aix comme bastion woke. Leur candidat local, un jeune loup aux discours enflammés, accusa Romain de détruire les valeurs traditionnelles avec ses politiques queer. Les meetings virulents, les affiches diffamatoires, ravivèrent les plaies. Léo, peignant avec fureur, créa une installation, écho de haine, des miroirs brisés reflétant des slogans homophobes, exposés devant la mairie. Jules, touché, organisa une manif étudiante, Aix pour l'amour, avec des centaines de lycéens brandissant des drapeaux arc-en-ciel. Romain, ému, rejoignit le cortège, Léo à son bras. Face à la foule adverse, hurlant en France pure, il prit le micro, « L'amour n'est pas une idéologie. C'est ce qui nous unit tous, hétéros, homos, parents, enfants. Et aujourd'hui, nous choisissons l'unité. » Les applaudissements noyèrent les huées, et le candidat adverse, isolé, battit en retraite. La trahison finale, subtile, vint de l'intérieur, un conseiller de Romain, corrompu par des promesses électorales, fuitait des infos à l'extrême droite. Découvert, il démissionna dans la honte, mais Romain, blessé, douta un instant de sa vocation. Léo, sentant la faille, l'emmena en retraite au monastère de Sénanque, niché dans un vallon de lavande. Là, sous les arches cisterciennes, ils méditèrent en silence, puis s'aimèrent dans une cellule austère, leur corps fusionnant en une prière charnelle. « Tu es mon phare », souffla Romain, enfoui en Léo sous la lueur d'une chandelle. Léo, les ongles enfoncés dans son dos, gémit, « Et toi, mon encre ?» De retour, régénéré, Romain lança une réforme, un fonds pour les victimes de haine, financé par des dons anonymes dont un de Duval, modeste mais sincère. Jules, fier, tatoua discrètement un petit arc-en-ciel sur son poignet, symbole de leur lignée. Le dénouement arriva par un crépuscule d'automne, lors d'une promenade familiale au Mont-Sainte-Victoire, la montagne chère à Cézanne. Romain et Léo, main dans la main, regardaient Jules courir devant, ramassant des cailloux comme des trésors. « Regarde ce qu'on a bâti, » dit Léo, les yeux brillants. Romain, serrant sa main, répondit, « Un amour invincible. » Contre vent et marée. Ils s'embrassèrent, un baiser doux et profond, tandis que le soleil plongeait, peignant le ciel en teintes de rose et d'or, un tableau vivant de résilience. Des années plus tard, vieux et ridé, il se souviendrait de ce jour du mariage volé, non comme une blessure,
mais comme le creuset de leur force. Duval, mort paisiblement, légua sa maison à une association LGBTQ+. Claire, devenue amie, envoya des cartes pour les anniversaires. Et Jules, marié à son tour à un amour d'université, porta leurs alliances lors de sa propre union. Dans la vastitude de la vie, leur histoire n'était pas un triomphe bruyant, mais une humanité tranquille, l'amour, face à la haine, choisit le pardon, face à la trahison, la fidélité, face à l'adversité, la tendresse. Et ainsi, dans le cœur battant de la Provence, Romain et Léo vécurent non pas heureusement, mais profondément, éternellement.